Hola, hola mis amores, y aquí continuamos con los videos como siempre. Como anteriormente habíamos dicho que cada video vamos a practicar todos los sonidos que ya habíamos hecho anteriormente para que así se nos hiciera más fácil aprendernos todos los sonidos. Y vamos a comenzar. A, A, B, B, K, K, D, D, E, E, G, G, E, E, J, J, K, K, U, U, mm, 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 O, O. Y ahora vamos a continuar con las 5 nuevas. La siguiente es P, P. Es para decir pig, pig. Como bien conocemos, como chancho, cerdo, como querramos llamarlo, es lo mismo. Pero en inglés se dice pig. P, E, G, pig. Qu, Qu, Qu. Como que querramos decir quilt, quilt. Esto le podemos decir en español como una sábana, sábana. Cuando tenemos una sábana que los bordados son de diferente diseño, como lo ven aquí, a esto se le llama un quilt en inglés. O también podemos decir queen, que es reina. Queen, quilt. Y quilt se deletrea Qu, A, E, U, T, quilt. Para decir rabbit, rabbit. Conejo, it's rabbit. A, B, B, E, T, rabbit. Como que querramos decir snake, que es culebra. Es como el sonido que hacen las culebras. Snake, culebra. También podemos decir sun, sol, sun. A, n, sun. T, t, t. Para decir tree, tree, que es árbol, tree, t, e, tree, árbol. Ok, estas fueron las siguientes 5 letras y sonidos. Espero que sigamos practicando como siempre hemos dicho. Y ya nos acercamos al final.
Solamente creo que nos hacen faltan 6 sonidos más. Y después ustedes me pueden ayudar, me pueden decir qué es lo que quieren aprender. Pongan sus comentarios, que yo lo voy a leer, se lo voy a tratar de contestar. Y si ustedes me dan algún tipo de consejo, algo que ustedes quieran aprender más, yo con gusto les voy a contestar y les voy a enseñar, a tratar de enseñar lo que ustedes quieren aprender. No se olviden a ponerle like, a compartir si es posible, o si no, pues thumbs down, dedo abajo, no importa. Así yo sabré qué hacer